Pero konting isa lang, 10 kilometers na lang. You want okra? So, nagkabalatan din na mga 40 to 45 yung dala nila eh. So, syempre, buntot lang ako. Okay, eat your okra. Do you like it? Mommy, I love okra. I like okra. Eat na okra. Say mo, sarap. Sarap. My favorite My favorite okra. okra. Galing. Sarap. Yes. Galing. Sarap okra.